sacre du poète. Quand ta lèvre sacra d'étoiles son attente, prisonnante de pleurs, tu lui parlas d'abord, comme parlent nos vives aux herbes de ses bords, de l'amour douloureux des prairies grelottantes. Ensuite, tu chantas, mes candides baisers sont doux comme un matin d'azurante harmonie, mais ta voix que ma voix sut diviniser, garde la joie de mes paroles infinies. Ton front, qu'assombrissait d'enfantine tourmente, au rayon de mes yeux je l'ai fait rougeoyer. Paré de fleurs, voici mon corps, je suis l'amante, dont les sublimes mains d'aurore t'ont choyé. Tremblante, j'ai béni de ma vie de lumière, afin que de toi naisse un hymne flamboyant, le luth que t'ont tendu les dieux en te voyant, et j'enflamme tes pas de rose et de lierre. Lève le plan d'éclat vers le neuf saintuaire, ton luth pesant de chants mûris comme un automne, et que ta grave voix tarentueuse tonne, avec des bruits d'abîmes inconnus et berceurs. La terre roule des sanglots, fais-les revivre au soleil de la route aimante que tu suis. Ma force d'or t'éclaire et mon rêve t'enivre, et tous les astres d'aube en tes beaux yeux ont lui. Oh héros, je t'accueille avec espoir, sachant qu'en toi tressaille une âme au rythme fiancé. Près de ta rive on retentit d'antiques chants, et tu portes la lyre éclatante d'Alcée. Ah, je suis la déesse au sein pur qui subsiste. Je t'offre dans l'azur mes bras resplendissants, et par ma voix guidée déjà tes chants naissants illuminent d'un peu de beauté l'homme triste. Mais puisque pour grandir l'homme, tu viens prier, et pris d'un divin culte au temple de Cybèle, tu seras la douceur de mes colombes belles. Je nimberai ton front de mes plus purs lauriers. À Saint-Georges de Bouélier, puisque la forêt lumineuse, au Saint-Georges de Bouélier, t'ouvrait les sentiers familiers des bacchantes et des faneuses, puisque, dans leurs agrestes courses, les nymphes qu'adore le vent, surextasiées souvent, ton âme heureuse au bleu des sources, puisque tes yeux splendides de verre, la nature et ses vertes granges, au fracas de flammes étranges, soudainement se sont ouverts. Puisque la foi stèle tes yeux, et que les strophes de lumière, que tes rires dérobent aux cieux, épanouissent les chaumières. Puisque notre terre bat toute, au cœur de ta lyre enivrée, et qu'à genoux le monde écoute, la voix des héros que tu crées. Puisqu'au bois où tu la promènes, sous l'éternel soleil des nids, Églé s'épanche en pleurs bénis, qui font briller tes mains humaines. Puisqu'en ta jeune âme qu'enchante la voix des brises et des eaux, tressaille l'âme des roseaux, aux vivantes harpes vibrantes. Puisque, tremblant, tu te recueilles, lorsque les rossignols troubleurs, qu'éclairent les flambeaux des fleurs, mêlent leur hymne au bruit des feuilles. Puisque pour t'adorer sans doute, une blonde escorte d'enfants agite des lits sur la route, où chantent tes pas triomphants. Puisque tu viens, éclaboussant d'allégresse la joie des roses, et que, dans nos nuits, ta lyre rose, jetée des cris resplendissants, puisque, sous d'admirables dais, tu charmes les fleurs que tu foules, magnifique Dieu qu'attendait l'âme douloureuse des foules. Tu es celui qui porte la grâce
et les prophétiques rayons. Sur nos chemins noirs, tes haillons laissent de flamboyantes traces. Gloire à toi que salue l'azur et que la terre heureuse adore. Ta voix fait, dans les matins purs, surgir la foi dont tout se dort. Tu es l'Orphée des demains promis, comme un soleil lui t'a pensé, sur l'humanité harassée. Gloire à toi qui nous as soumis. L'aurore des terrestres fêtes se lève, chantante, aux clartés de tes sombres yeux de prophète. Salut, du porteur de beauté. L'azur para d'antiques flammes, ton vaste front illuminé, ton lutte dans le désir des âmes, tel un flambeau d'or à tonner. Tu nous viens, saint de fleurs, prêchant le culte de la vie splendide. Vers l'éternel Isis tu guides les hommes que troublent tes chants. Tu jettes à l'humanité qui, vieille hélas, balbutie tes éclatantes prophéties en rythme beau comme un été. Levant sur les âmes meurtries un flamboiement de chants nouveaux, tu solennises les travaux de l'homme qui peine et qui prie. Tu portes la manne de joie qui fleurira dans tous les yeux, la plaine où dort le blé joyeux. Au son de tes hymnes, on doit. Les monts, les forêts et les champs t'élèvent des apothéoses, et dans l'allégresse des choses, ton beau luth embrasé de chant. À l'éclair des foudres pareilles, convie les hommes solitaires aux belles fêtes de la terre, aux saintes rondes du soleil. Chantre d'églé de l'aube des sources sonores, en qui la belle voix des dieux a resplendi. La mer s'enfle vers toi des chants qui vont éclore, quand les merveilleux enfants des hommes t'ont dit. Tu nous révèles à l'ordre la beauté des choses, toi que les bois ont enivré de rire blanc. Tu sais l'hymne des lys et des orphiques roses, et tu fleuris nos fronts de myrte consolants. La nymphe aux sombres yeux d'azur fut ton élu, son cœur pacifia ton cœur. Quand tu nous vins, les ombrages t'avaient appris le mot divin. La terre t'avait dit, héros, je te salue. Au temple gronde un cœur de verdoyant clairon, que les sureaux pieux investissent non belle. L'heureuse Amadriade avait mis à ton front la clarté des levants et des étoiles belles. Flore t'offre l'éclat de ses seins nus d'or, un ciel mystérieux de grappes ruisselées. Tu revenais, plus grand, l'âme toute troublée, de ton hyménée chaste avec les sources d'or. La beauté sanglotait, en deuil comme une veuve. Ton luth brillait du sang des dieux dont il éteint, et dans la gloire éblouissante des matins, tu jetas la douceur de tes paroles neuves. Tes poèmes ouataient de baiser les chemins. La vie vers toi tendait ses beaux bras de faunesse. Et tu disais, chantons l'amour pour qu'il renaisse. Les vierges joignaient leurs étoiles lentes mains. Et les méchants obscurs qui s'en vont rognant. Le pilon, tu rythmé des moissons et des brises. Les femmes que le cœur des fleurs n'a point éprises. Tous, au bruit des clartés, te suivaient en priant. Tu répondis, les sycomores et les houx, dans l'urne de mon cœur mirent l'encens des joies. Et si mes chants sont beaux, c'est pour que l'homme croie à la vie qui triomphe au creux des vallons roux. Voici que l'amour luit aux fêtes des matins, et que sur les prairies ruisselle mon ivresse. Je viens exalter l'œuvre et bercer le destin de ceux dont l'âme lasse éclose à l'allégresse.
puisque la foi se fane et que les pauvres pleurent, indifférent au soir qui me laisse troubler, je viens mêler, au seuil des rustiques demeures, toutes mes stances d'aube au tremblement des blés. Et disant la candeur des humbles dans l'étable, je fais luire la joie sur leur plaintif foyer, pour que toujours le pain ensoleille leur table, et que leurs doigts d'enfants se joignent pour prier. Et je conduis, avec des chants, leurs pas obscurs, vers tous les éblouissements qui me bercèrent, voulant que les coteaux fassent leurs yeux plus purs, et l'azur apaisant, plus douce leur misère. Et comme sur la glèbe douloureuse, ils prient, sans que le ciel s'entr'ouvre à leurs sanglots, afin que tous sur notre terre sainte leur sourit, j'apporte les clartés d'amour dont ils ont faim. Eux chantaient « Verse-nous ta flamme cadencée, toi qui portes la grâce et la bonté du juste, ton luth, bénissant l'homme et son labeur auguste, épand le vin de vie en lyrique rosée. Ton âme pure, au son des chants, ruisselle toute, tu fais d'harmonieux rayons tous les vouloirs, en toi le sang des terres bat, et l'on t'écoute, ainsi compris à l'heure où naissent les grands soirs. Ivre d'amour, ton luth disperse au vent humain, comme un vin de lueur les semences croyantes. Tu domines le monde, et les mers flamboyantes ont soufflé des éclairs d'épopée dans tes mains. L'âme du monde brûle aux flammes de ta foi, d'où chantre, et nous nous prosternons devant ta lyre. Ton héroïque muse a nourri nos délires. Eurydice s'en vient, suppliante, vers toi. La terre immense crie d'allégresse en voyant tes clartés, et demain, sur les bouches des hommes, comme un vaste feu d'or fulgure au sombre dôme, ton beau nom immortel volera, flamboyant. À Paul Verlaine, toi qui voyant le mal planer au front des hommes, sema la vérité dans les vivants sillons, et qui jetant la joie en nous comme des baumes, fit défaillir nos yeux des feux dont nous brûlons. Toi qui vêtis devant les riches de la terre, ta pauvreté d'amour, ton cœur d'unique foi, mais qui, le sceptre en main, ne sut pas être roi, parce qu'en toi pleura des flammes solitaires. Oh, toi qui fus l'aimé des muses, d'où Verlaine, la blonde Isis berça ton luth appesanti, et ta voix pure, au cœur des hommes retentit, comme un matin d'éclair, tempête au noir des plaines. Tu baignas ta douleur, loin des fleuves brumeux, aux fontaines d'azur où les nymphes se mirent, puis au rire des nids étincela ta lyre, vaste comme les flots, éternel comme eux. Tu conquis au flanc bleu des forêts étoilées, le bucolique amour des sources et des vents. Les lys t'ont révélé l'âme des soirs rêvants, ton cœur bat aux sanglots des flammes en allée. Et nous livrant entier le livre que tu lus, aux mouvantes clartés de sang des soirs qui tombent, tu fis surgir des bois sacrés qui n'étaient plus, un jardin embrasé d'azur et de colombes. Aux torches de ton œuvre immense une aube à lui, et la déesse froide, au sein sonore, est morte. Les palais ruisselants de gemmes sont détruits. Ton magnifique geste a fait crouler leurs portes. L'humanité nouvelle a pleuré dans tes pleurs. Un jeune ciel tonnant d'éclats d'azur s'éveille. La voix des vierges brille à ton âme pareille, et nos lyres flamboient comme d'immenses fleurs. Nous sommes ceux que ton amour a désignés pour annoncer par les cités les fières joies. De feu chantant nos pas,
dans le matin rougeois, les roses de leur sang nous ont illuminés. Polymnie a baisé nos lèvres éternelles. Nous avons bu le charme et les sourires doux, dans les frissons extasiés des ravenelles, et l'étoile des soirs a palpité sur nous. Comme toi, nous aimons la menthe lumineuse, de toutes les clartés qui bercent les matins. Nos luttes ont arboré la santé des glaneuses, dont l'allégresse, au vol des papillons s'éteint. Et vois, ô les liens divins qui fut maudit, pour avoir de tes chants ressuscité le monde. Déjà, comme nos luttes, le monde resplendit, des flammes d'or dont tu troas la nuit profonde. Puisque ta simplesse au bas nos fronts d'apôtres, et que pour mieux revivre en nos rêves, tu meurs, puisque la plaine, au vent futur de nos clameurs, ondule un rire d'or de seigle et d'épeautres, puisque le ciel reçoit ton verbe dominant, et que la nymphe en pleure, vers tes yeux s'est penchée, puisque brillent, les soirs, sous nos pas résonnants, tes caresses de lyre endorphiques jonchées, puisque la fleur d'amour aux yeux resplendissants est éclose du sang de tes sublimes plaies, l'éternelle chimère éparpillait ton sang, puisque nos mains ont recueilli tes larmes vraies, puisque vers ta douleur notre amour s'en alla, et que tes yeux sont clos, visions souffertes, dors sous l'envol des lys et des roses offertes, délaisse aux fleurs ton front que la muse étoila, puisque ton nom préside au glorieux lever, et que dans l'éclat bleu des êtres et des roses, nous marchons au sommet où tes pas ont rêvé, que ton cœur douloureux sous nos hymnes repose, puisque toujours ton luth sanglote dans les branches, les plus poignants, les plus humains des sanglots, si qu'il est la douleur des anémones blanches, ou l'enchevellement prophétique des flots. Puisque l'humanité méconnaît le ciel bleu, dans le dédain de l'idéal dont on la prive, sois le consolateur, et que ta foi de Dieu, dans nos âmes d'enfants, éternelles, revive. Puisque la route aura une foule rebelle, au clair de tes flambeaux élus, nous la suivons, que, comme toi, vers les fronts lasses, nous élevons des chants, pour faire aimer la vie puissante et belle. Puisque sonnant l'appel des azurs attendus, notre lyre s'éclaire aux lueurs des jacinthes, agite, Dieu nouveau, vers nos beaux fronts tendus, le merveilleux rayonnement des palmes saintes. Léon Deschamps, toi qui tressa au pur poète des couronnes, d'héroïques lauriers dont l'éclat radieux est semblable à celui de laurier qui fleuronne les autels que l'Hélade élevait à ses dieux. Toi qui pries au beau luth d'où goûte un divin sang, comme des hauts malaises bleus coulent les baumes, les chants d'aube pour rajeunir le front des hommes, toi qui bâtis à l'âme un temple éblouissant. Déjà tes yeux ont lu les mystères savants, car Apollon a clos, aux terrestres lumières, tes mortels yeux plus doux que les grands lacs rêvants. Tu vais l'éternité de ta forme première. Et nous voici, nous tous que ton cœur adorait, prosternés de sanglots devant ton départ sombre, et nous prions vers toi comme pleurs, dans l'ombre, les cieux quand un soleil triomphant disparaît. Les dieux ont bu ta jeune vie dont ils nous privent, et notre appel d'aurore est mort au bois pleurant, et nous marchons vers les jours d'or par les torrents, mais sans ta voix pour en illuminer les rives. Puisque tu vis au sein des séraphiques flammes, où s'élabore l'âme éternelle des mondes, ah, que nos désirs vains ta tendresse répondent. Donne-nous le pain pur qui nourrira les âmes. Fais ruisseler en nous comme un fleuve joyeux
l'azur qui brille au front des heureuses journées, puis de ton rêve éclaire un peu les destinées. Donne-nous le soleil qui ravira les yeux. Fais que notre allégresse enguirlande les bras et remplisse la vie de l'homme solitaire. Tu sais que de la joie auguste renaîtra l'étoilement promis aux fêtes de la terre. Que de ton souffle élu, notre souffle s'imprègne, enivre notre lyre au vin de tes clartés. Nous voulons refleurir les yeux de la beauté avant d'en imposer au monde le doux règne. La terre nous invite à ses lyriques joies. Nous t'apporterons l'or de ses hymnes tremblés. Au soleil de nos cœurs ton beau rêve flamboie, comme la plaine brille aux lumières des blés. Reviens comme un dieu d'aube enivrer les bouleaux. Tu berceras les bois de pitié bénissante. Tu feras battre en nous de fécondants sanglots. Nous boirons ton rire aux branches frémissantes. Dans les combats divins, soir, notre ardente entièreté, dicte-nous l'amour des universelles lois. Nous achèverons l'œuvre humaine près de toi, dans l'exemple éclatant de ton âme indomptée. Et si la nuit plus sombre arrête nos pas clairs, que ta force immortelle en consume les voiles, pour qu'un vent d'harmonie pourpre nos fronts d'éclairs, et qu'à nos luttes scintille un univers d'étoiles. Parole du matin, vierge, à l'heure gaie, où le dieu des haies ordonne à ses fleurs de s'entr'ouvrir toutes pour calmer les doutes et sécher les pleurs. Tes bras de prière laissent aux clairières leur fumant burnous, et dans la ramure, les érelles mûres, tu brilles pour nous. Nos lèvres murmurent des cadences pures lorsque nous voyons ta robe sacrée que l'aube apparaît d'éclatants rayons. Tu gardes l'amphore d'où jaillit l'aurore des joies qui seront. Tu tends les couronnes que Phébus te donne pour sacrer nos fronts. Sur la terre aride, ta venue candide sema des voix d'or, dont la belle flamme est faite de l'âme de tous les dieux morts. Tu construis nos voies du ciel qui flamboie dans tes yeux d'azur, et tes bleus colombes posent sur les tombes des sourires sûrs. Tu chantes la vie, déesse assouvie de divins desseins. Aux statues de Grèce, tu plies l'allégresse qui lui sur tes seins. Les hommes qu'enlace la misère lasse ne sont plus rivaux, car la terre entière a bu la lumière de ton cœur nouveau. La terre est rosée comme une épousée. Tu mis, quand tu vins, des mannes de rêve sur toutes les grèves et tous les ravins. Quand tu nous convies aux joutes ravies des rythmes précis, nous voyons renaître sous l'azur des hêtres les soirs d'Élusie. Partout où tu passes, tu répands la grâce de tes belles mains, et ta bouche enfante l'aube triomphante des heureux demain. Tu nous as dit, faites que toutes vos fêtes soient pour les lépreux. Chantez, puisqu'ils souffrent, sur le bord du gouffre, des hymnes pour eux. Devant les cieux vides, que nos voix splendides rendent l'homme doux. Dans vos divins codes, inscrivez des odes qu'on lise à genoux. Et faites l'offrande de vos âmes grandes, car vous seul avez la brûlante force qui fondra l'écorce des humains névés. Et depuis, nos lyres ont les grands sourires des beaux lys vermeils. Par les routes sombres, nous clamons dans l'ombre des cris de soleil
Aux ondes neuves, le monde s'abreuve, et qu'à tes clartés, toutes joies fleurissent, pure créatrice de toute beauté.